Mega waramparang. Makuttu pessu sekke waramparang. Padahal iye sekke waramparangnya rekko dipessui, weddingngi jaji napaccingiwi aleta, napaccingiwi puasata, nennia napaccingi waramparatta. Koe topa wedding toi mancaji pappalisu sumange lao ri saudarata yang tidak. Kemudian yang terakhir, yang keempat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi dan lagi kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki make sukkuru lao ri sese arajangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pada kesempatan ini nawereng mopi Allah Ta'ala acece-cece. Nawereng mopi Puang Allah Ta'ala asagenang, asalewang, makkotoparo awatang. Nennia teppe massugengkeng iya mancajie saba nassabari natopada engkaki hadere ri onrongiwe rigau engkatta simata sipakario nennia sipakario. Jadi, hadirin yang mulia, pada ripahang tu makkeda sitongeng-tongenna ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tu duami ba passaleng wedding passalama umma rupa tauwe. Yang pertama iyanaritu pammasena Puang Allah Ta'ala nennia syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pekkogi carana wedding rilolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engkatta simata turusi sininna napparentangnge Puang Allah Ta'ala, nennia ninniri sininna nappesangkang. Pada-padanna ye lalenna uleng Ramalang, engka laloki senantiasa simata pamegai assikkiriketta ri Puang Allah Ta'ala, yarega arengngerangetta ri Puang Allah Ta'ala. Dipamegai passidekkata, dipamegai abbaca Quratta, sebagaimana alena Nabitta narekko engka nattamai uleng Ramalang, engkaitu Nabitta simata napangessiwi alena, napangessiwi keluargana nennia sininna sahabat-sahabatna. Makkeda pekkogi carana lalenna uleng Ramalang, engkaki simata tambai iyaro amal ibadah. Karena dalam satu pendapat ataukah hadis dari Nabi bahwa ada empat hal yang sangat dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu? Yang pertama, orang yang senantiasa mengagungkan, napakalebbiwi akorangnge nennia simata bacai akorang malebbina Puang Allah. Ye abbaca Korangnge pahalana luar biasa. Karena makkeda Nabitta, nigi-nigi baca seddi hurupu dalenna akorang malebbie, maka riwerengngi appalang seddi hurupu 10 decenna. Jadi misalnya ko dibacai alif lam mim, berarti tellu hurupu. Alif lam mim. Jadi 3 dikali 10 sama dengan 30 kebaikan. Akan tetapi makkeda pangulutta Sayyidina Ali bin Abi Thalib, makkeda 10 decenna nawerekki Puang Allah Ta'ala pahala narekko ribaca seddi hurupu Akorang. Ritujunna narekko degaga jenne'ta. Yatosi narekko engka jenne'ta, nawerekki appalang Puang Allah Ta'ala seddi hurupu 25 decenna. Jadi, dibaca kembali dari alif lam mim tellu hurupu, maka 3 dikali 25 sama dengan 75 kebaikan. Magani kira-kira ko ditemmeri Akorangnge wekka siseng, wekka dua, dan seterusnya. Kemudian yang kedua yang selalu dirindukan oleh surga adalah orang yang senantiasa menjaga lisannya. Jadi lisan ini sebenarnya dalam puasa Ramadan itu termasuk dijaga. Karena mini makkeda dijagai iyaro anreta pole ri lupue, dijagai ilutta pole ri gekkae, tapi dijagai to iyaro lanro aleta, pada-padanna atitta, aja lalo napuji mannawa-nawa anu maja. Nenni dijagai to iyaro dacculitta aja napuji maringkalinga anu de namadeceng. Nenni dijagai iyaro lilata iyarega timutta aja napuada temmakessi. Sehingga banyak ada sering dikatakan oleh anak muda sekarang, Gen Z, milenial, bahwa mengatakan mulutmu adalah harimaumu. Artinya apa? Berbicara itu memang harus kita perbaiki. Kenapa? Nasaba weddingngi jaji iyaro bicaratta, weddingngi jaji napakalebbiki padatta rupa tau. Tapi wedding to nasaba werekkadata, wedding to nacecceki padatta rupa tau. Jadi, itu perlunya kita senantiasa menjaga lisan. Pada-padanna ko mappuasaki de dijagai lilata pole ri ada marotae, weddingngi jaji nakurangi iyaro pahalana puasata. Weddingngi nakurangi barakka'na. Kemudian yang ketiga yang senantiasa dirindukan oleh surga, yaitu orang yang gemar bersedekah dan patuh dalam mengeluarkan zakatnya. Jadi artinya kalau sedekah ya, kita sudah sama-sama tahu bahwa memang hukumnya adalah sunnah. Artinya kalau engka maka ri seseta, silakan kita bersedekah. Tapi ko de'ga maka, ya, tidak masalah. Kalau zakat, apakah zakat harta atau zakat mal atau zakat fitrah, itu hukumnya wajib, harus. Tapi engka to ita mega waramparang, makuttu pessu sekke waramparang, padahal iye sekke waramparangnya niko dipessui, weddingngi jaji napaccingiwi aleta, napaccingiwi puasata, nennia napaccingi waramparatta. Koe topa wedding toi mancaji pappalisu sumange lao ri saudarata yang tidak mampu. Kemudian yang terakhir, yang keempat yang senantiasa dirindukan oleh surga, yaitu orang yang senantiasa menjaga puasa Ramadan. Jadi, iyaro puasa Ramalang, Puang, harus kita senantiasa menjaganya, bukan hanya dengan cara menahan lapar dan dahaga saja, tapi menjaga apa-apa yang bisa membatalkan puasa. Termasuk orang yang menjaga puasanya, yaitu karena banyak kasus saya lihat, saya rasakan di lapangan, ada orang yang gemar berpuasa tapi malas pi tarwih. Ada tuh yang aneh, ada juga yang aneh. Matinulu mappuasa, de' nulu mattarawe. Engka to matinulu mattarawe, de' nulu mappuasa. Tapi ada yang lebih ekstrim. De' tona nassempajang, de' tona nappuasa, de' tona mattarawe. Jadi, jangan pernah kita lewatkan. Karena sesuai dengan hadis Rasulullah mengatakan, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufirat lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi naseng mappuasai uleng Ramalang nasaba teppe tongeng-tongeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia de' gaga nakkattai sangadinna ri orennuna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka majeppu engke matti yaddampengeng maneng dosana iya mappada. Jadi, engka laleng ijagai puasa Ramalang. Nasaba keistimewaan emas seperti ini tidak ada di luar Ramadan. Hanya ada di bulan Ramadan. Jadi, marilah kita senantiasa maksimalkan ibadah kita. Passukku iyaro amal ibadah ri Ramalang, nasaba uleng Ramalang paimeng belum tentu irapi. Degaga jaminan bisa wedding irapi Ramalang paimeng, tapi tennapodo engkaki rapi uleng Ramalang paimeng, makkotoparo silalluang. Jadi, Bapak Ibu sekalian yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang sempat saya sampaikan. Namun pada kesimpulannya adalah Engka laloki senantiasa simata pamegai amal ibadata ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bara kuammengngi weddingngi mancaji napassalama'ki matti Puang Allah Ta'ala ri sumujinna. Makkotoparo engka toki simata pamegai assalawa'ta ri Nabitta. Karena narekko mega assalawa'ta ri Nabitta, weddingngi jaji mancaji iruntu'i matti ri sumujinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup sekian, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bermanfaat bagi kita, terutama dan paling utama kepada diri pribadi saya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.